The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Nohawng ni 25 zaanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. MLA Pu Lalduhoma nih ralzaam caah vote serpiak dingin Mizoram Assembly House ah a chim. KNU Central rianṭuantu vialte an rian in chuah dingin ramkip um Karen Organization nih ca an kuat hna. Palo peng ah sac ralkap nih nu 11 le pa pakhat ralphaw ah an tlaih hna. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Zoram People Movement ZPM party hruaitu Serchhip bial MLA Pu Lalduhoma nih cun nizan Mizoram Cozah Assembly House chung biaceihnak ah Mizoram ah a lutmi Chin ralzaam hna cu vote serpiak in ration card tuahpiak dingin a duhnak kong a chim. Assembly House ah hin hachek bialtu MLA Pu Lalrindika Ralte nih cun ralzaam hna him tein an um khawhnak hnga hmunkhat te ah an um khawhnak ding tuahpiak siseh tiah pumpak biatung a chuahpimi pehzul in Pu Lalduhoma nih cun atu bantukin ralzaam hna caah vote le ration card serpiak dingin a duhnak cu a chim. Rangva tur tak ngial pawh an nei lo a ni. Kan lo ti. Tualchung mi khua le tui dik tak angin awm thei seng ka duh a, kei ka duh dan phei chuanin ration card ah te hian thun ve nghal zung zung ila tin chu mai a ni lo. Hailakandi velah te 98 deuh thaw foreigner dan lo a lo lut an ni. Vote an pe zel, voting right an pe teuh tawh tunah khuan MLA te pawh an ni tawh. India ramah a ruk a rawn lut vote nei an tam lutuk tawh. Chuvang chuan kei chu voting right an nei loh chhung chuan mikhual rilru an puang tih hi ka ring tlat. Hei an ram a ni ve a, nei ve mai rawh se. Tual chhungah kan lo ti veng a tunge hria ang. Chuvang chuanin khatiang khan khua leh tui chanvo zawng zawng hi Pu dawng ve Lalduhoma nih cun Myanmar in a rak lutmi ralzaam hna cu Khrihfabu le zatlang bu ah an si khawh tawk in i teltum i mah khuaram bantuk i khua sa dingin a duh hna. Phungning loin Assam ramkulh ah Bangladesh in a lutmi hna cu Assam cozah nih rammi sinak a pek hna bantukin Chin ralzaam hna cu zohnathlak an si ko caah rammi sinak pek ve ding a si ko. Mizoram zong hi an ram a si ve ko tiah Pu Lalduhoma nih cun a chim. Hi pinah hin ralzaam hna caah Special Economic Scheme tuahpiak dingin Mizoram cozah cu a nawl i ralzaam hna nunphung ṭhanchonak dingah ralzaam min si loin rammi bantukin bawmhnak tuaktanpiak dingin nawlnak a tuah. Pu Lalrindika Ralte nih pumpak biatung a chuahpimi cu House member vialte nih an cohlan i Myanmar le Bangladesh in zohnathlak a rak lutmi vialte cu Mizoram cozah nih a herh ningin kilven le an herhbaumi a tuaktanpiak hna pinah an umnak ding zong a tuaktanpiak hna lai tiah biachahnak an tuah. Thonghnih kum 22 donghlei i Kuki Chin National Army le Bangladesh ralkap hna buainak ruangah Mizoram thlanglei ah Chin ralzaam an karh i cu pinah Myanmar buainak ruangah thonghnih kum 21 in a luat a lut ciami zeimawzat zong an um fawn. Atu dirhmun ah Mizoram cu Chin ralzaam tambiknak hmun a si. Mizoram peng 11 ah ralzaam thong 40 hrawng an um lio tiah tualchung zatlang bu hruaitu hna record ṭial ning in theih a si. Chin ramkulh Hakha facang tun khat ah chiat thong 60 a rak simi atu ah chiat thong 70 a phan tiah theih a si. Kawl lei in facang man a kai tuk caah Chin ramkulh khua tampi ah facang man a kai ngai. A hlan ahcun pawsam hmui tun khat ah thong 90 hrawng a simi cu singkhat le thong hra in singkhat le thong 15 kar a phan i ARB kanan hmui tun khat ah thong 70 a rak simi cu thong 80 in kan zuar cang tiah Hakha dawr ngeitu pakhat nih The Chin Post ah a chim. ARB kanan tun khat ah chiat thong 60 a rak si i atu ahcun thong 70 in kan zuar. Cu hmanh ah Kawl lei facang man he tuak ahcun a miak a um lo tluk a si. ARB hmawbi zung thong 60 hrawng a rak si nain atu cu thong 70 a phan cang tiah a chim. ARB AM in tun khat ah thong 70 hrawng a rak simi cu thong 80 a phan i ARB Suaitu tun khat ah thong 60 hrawng zung thong 70 ah an kai cang. Vokrawl ca lawnglawng hi tun khat ah thong 40 hrawng a si tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih nikum ah chiti pungkhat ah thong 50 hrawng a simi zong. 140,000 a phan cang. Atu bantuk hin facang man le chiti man an kai lengmang i eidin dang zong an kai rih a si ahcun zapi zaran cu zingzan khuasak tintuknak ca a har ko tiah The Chin Post ah a chim. Sac nawlngeihnak an lak hnu in Chin ramkulh ah facang le a dangdang eidin thilri man tam tuk a kai tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Magway ramṭhen Zisecu peng Awngmu lamṭhen pawng um Zito Pyusawṭhi sakhan cu PDF nih kan va kah caah sac ralkap pakua an thi tiah Zisecu Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih a chim. February ni 23 zinglei suimilam 6 hrawng in Zisecu peng Awngmu lamṭhen um Zito sakhan cu kan lak khawh. Sac ralkap le Pyusawṭhi nu umhmun an khuarnak sianginn cu lak kan timh lioah namah kha in helicopter pakhat le 257 battalion in hriamngan in an kan kah caah hnu kan kir ṭhan tiah an langhter. Helicopter nih cun suimilam pakhat chung hrawng a kah hna. 120 mm, 60 mm in an kah hna pinah rallam hmun hnih in an sial tiin thawng an theih caah PDF cu hnu an kirnak hi a si. Sac ralkap le Pyusawṭhi sakhan kahdohnak ah ralkap panga an thih pinah Tisicu khua in bawmtu ralkap a kalmi leilung cu bomb lungthum in puahhnawh an ton caah ralkap pali nak tlawm lo an thi i Khamaya 258 sakhan ah an lut tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Tisicu Pakapha le Pakhuku pengkomh battalion pakua hna i bawm in an kah hna caah sac ralkap pakua an thi i ṭangṭi PDF lei in a thimi le aa hliammi an um lo. Thailand Myanmar ramri Tuluk rianṭuannak project cheukhat ah KNU Central chungtel pakhat teltumnak a ngei ko nain dantatnak an tuah lo caah KNU Central chung rianṭuantu vialte an rian in chuah dih dingin ramkip um Karen Organization 68 nih ca an kuat hna tiah theih a si. An cakuat chungah Central chungtel Padeuh Soyo Chia Khin cu Suiku khu khuathar sernak pawngah Tuluk nih Huanya khuathar sernak project rian an pek hna tiah an langhter. Cu project chungah minung cawkzuarnak, online in tangka lentecelhnak, nu le pa sual tuahnak rian le rithaisii cawkzuarnak hna an i tel pinah mirum hna nih phungning loin chawleh chawhrawl an tuah khawhnak rian hna zong aa tel. Suiku khu project cu nuhrin covo buarnak le sualnak phun zakip in a khatmi a si i cu ruangah KNU Central chungtel vialte an rian in chuah dingin ca kan kuatmi hna a si tiah cakuat kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu Sotu Kabi nih a chim. Hi bantuk project hi sac ralbawi hna le KNU hruaitu hna nih cohlanpinak a um lo ahcun an ṭuan chuah kho lai lo. KNU policy le ramkhel hmuitinh he aa kalhmi a si lengah Karen organization vialte limhang a zorter ngaingai. Central Committee thar ser hlan ah mizapi nih cohlanmi bu pakhat ser ding le democracy phungning in thimnak pakhat tuah a hauhnak kong zong ca an kuatmi hna chungah cun an telh chih. KNU Central chungtel vialte an rian chuahtak dingin US, Norway, Canada, Australia, London le New Zealand ram a ummi Karen organization hna, Thailand Myanmar ramri um nuhrin covo le hartongmi bawmchantu phu hna nih ca an kuat hna tiah theih a si. Taningtari ramṭhen Palo peng ah sac ralkap nih nu 11 le pa pakhat cu ralphaw hman dingah an tlaih hna tiah Mei pengkomh PDF battalion pakhat nih an langhter. February ni 24 zinglei sang ah Palo peng Pala khua in sac ralkap pawl cu Pawiakung khua lei ah an hawile he an i fonh lioah tualchung mi 12 cu ralphaw hman dingah an tlaih hna. Sac ralkap cu thlennawnnak an tuah i Pala lei in Pawiakung khua lei ah an vai i ṭhial. Thazaang an chap i a si lai tiah Mei PDF Battalion 1 in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Sac ralkap nih ralphaw hman dingah an tlaihmi hna tualchung mi 13 cu zanlei ah an thlah ṭhan hna tiah theih a si. February ni 15 lio zongah Palo peng Kade khua lei ah rallam a sialmi sac ralkap nih phungki sianginn pakhat lei in 100 hrawng an rak khangh pinah phungki pahnih zong an tuk an velh hna i an rak tlaih hna. Sagaing ramṭhen Ṭanhse peng Akuka khua in a chuakmi sac ralkap le PDF kar kahdohnak a chuah caah ralkap pathum an thi tiah KG phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. February ni 23 zanlei suimilam 5 le cheu hrawng ah Akuka khua in Sentari congh dingah a chuakmi sac ralkap pawl cu PDF nih hriamngan le hriamhme he kan kah hna caah pathum an thi. Zanlei suimilam 6 tiang hrawng kahdohnak a chuak i PDF lei in aa hliammi an um lo tiah theih a si. KG ralkap hna he i bawm in MDF Hydro Force ṭangṭi phu hnih hna he hriamngan le hriamhme in kan kah hna caah sac ralkap pakhat le Pyusawṭhi pahnih an thi. Sac ralkap pathum hliamhma an pu tiah KG phu in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Akuka khua cu Pyusawṭhi tam tuk an umnak a si caah Pyusawṭhi khua ti zong in auh a si i sac ralkap 40 hrawng nih umhmun an khuar. Sac ralkap le Pyusawṭhi i bawm in pawngkam khuate hna cu mei in an va khangh tawn hna tiah theih a si. Magway ramṭhen Paoh peng ah kahdohnak voihnih a chuak i sac ralkap pali nak tlawm lo an thi tiah PRF in ṭuanvo ngeitu Luing Ngi nih a chim. February ni 24 zinglei suimilam 11 hrawng ah rallam a sialmi sac ralkap 150 hrawng cu Paoh peng Yatawng khua le Cundaw khua karah PRF nih an kah hna i sac ralkap pali an thih pinah tam ngai hliamhma an pu. Cu ni zanlei suimilam 5 hrawngah Siahkhuaci le Siahkhua le khua karah kahdohnak a chuak ṭhan i ralkap aa hliammi an tam tiah theih a si. Cu kahdohnak ah PRF, Pakhuhku pengkomh battalion 16, Company 1, Pakhuhku DZ, PDO, PDA, Company 2, Black Guerrilla le ṭangṭi phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing hi zarhpi ni a si caah thawng chim kan i din lai i nikhat ni tuah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.